Ini foto serpian pesawat Oke, copy. di lokasi tempat jatuhnya pesawat. Ada beberapa kapal takbut yang ikut membantu evakuasi. Belum ada korban, Pak, kelihatan. Lokasi jatuhnya pesawat saat ini yang terlihat Serbu-serbunya ini nih. Baru terlihat Serbu-serbu ya? serpian-serpian aja ini, Pak. Ada berapa takbut 1, 2, yang terlihat? 3, 4, 5 kita. sekitar 5 takbut